Teala de. Ji ber hindê mufessirên hedîsê dibêjin Xwedê Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê dibêjît reculun mexsed pê wekî di bidayetê de me got ne bes zelam e, zelam bît jin bît, nêr bît mê bîtin her du dikevne di bin hedîsê de, di vê hedîsê de. Ji ber hindê dibêjîtin êk ji wan bîtin ku bikevîte derfetekê de, êk xudan desthelat bît û law û taze bît an jinkek xudan desthelat bît û binemal bît û ya law û taze û can bîtin û gazî mirovî bû gunehekê û mesiyetê biketin mirov bêjtê înnî exafullah ez ji Xwedê Teala ditirsim ez xwe ji wê rêkê dîr têxim ev însanet kefte di bin sîbera erşê Xwedê Teala de. Her wisa sehkê Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi dibêjte me? Dabû me diyar ket ku ew şehwet ewa di însanî de ce çi zelam bî çi jin bî, çi yê nêr bî çi yê mê bîtin. Eger bû gav û derfeta şehwetê tiştekî gelekî xeter e ku însan berev mesiyetê ve biçît. Heger sinûrê Xwedê Teala de xwe ne ragirîtin tûşî gunehê dê bî. Ji ber hindê Pêxember aleyhîsselatu wesselam her du Îmam Muslîm û Buxarî her du rîwayeta vê hedîsê dikin bêjit ma terektu ba'dî fitnetun adarru ala ricalî minen nîsa. Nîne fitneteka ji hindê meztir çunku ew şehweta di însanî de hey. Însan sehkê digihte çi emrî de jî hêşta ew şehwet û ew dil yê hey. Zelam bî jin bî. Bêje ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît meztirîn tişt ev şehwete ye. Eger hindek zewabit nebin ev vê şehwetê di rêka rast de biçîtin xirabiyê gelekê di mezin dikin. Ji ber hindê jî sehkê ew waqi'ê em tê de dijîn. Ev wextê em tê de dijîn. Bi hukmê sosyal medya sehkê çi li dinyayê hat. Sehkê ev rûke yanî ji bilî Xwedê Teala zewaca danay ku însan şehweta xwe di wê rêkê de rêkeka helal ya danan ku însan şehweta xwe tê de biqetînîtin, jin bî zelam bî. Bes ege ji wan sinûra derket li çi heda narawestî. Yanî tu sehkê ev rûke şehwet bi sebebê vê sosyal medyayê û ev vekirine û ev tiştî gelekî xirab li hemî erda ji medresê dest pê bike heta çiye cihê şûla mujteme û komelgeh hemî ya berev rêkekê çî bes Xwedê Teala zan dê berê wan derekîrê. Jin û mêra hêlan bûne heval. Vica çi xweştiviyê êk bi, bi navê xweştiviyê, bi navê çi tiştî, îlaqatê heram û yê xelet, bi hindê jî newawastiyan, kur li gel kurî û kiçê li gel kiçê û ew ne hemî new'ek ew ê dî, heta we lê tihêtin, ew biçîkê rad bîtin evrûke, ew ê ew ê eyal hey li high schoolê, berî deh sala sehke ew biçîkê li high schoolê rabûy û berî pênc sala sehkê û ew ê evrûke li high schoolê, Ka berê berevkîşê tîcahê vê ye çi? Dê zanî çend ferq e? Ew ê eyal hey li high schoolê, berî deh sala sehke ew biçîkê li high schoolê rabûy û berî pênc sala sehkê û ew ê evrûke li high schoolê, ka berê berevkîşê tîcahê vê ye çi? Dê zanî çend ferq e? Ew ê eyal hebît bes dîrasetêkê bike sehkê bes tib'etê wan dê zanî çend ferq ya dikevîte di mujtemeyê de û komelgeyê de û ew biçîkê fêlî çi dibîtin. Yanî yewelêt hêtin heta ku ew biçîkiyê bîte qurbanê vê sosyal medyayê û ev tiştê hête belavekirinê di nav vî xelkî de heta di nav aîlê de wel'iyadu billah îhtîmala xişk û bira tûşî vê gunehê û mesiyetê binê gelê Kurd û di nav vê komelgehê de eger tu biçî sehkeyê geleke ya tûş bît ya tête di nav bisilmana de jî eger însanê herîs nebîtin Ew ê şehwetê qeydê xwe nebin, însan dê haşa lîllah wekî heywaneta dê wê gavkê dê. Ji ber hindê Xwedê Teala wesfa însanê bê îmanê diket, bêjî bel hum kel en'amî bel hum adal. Hum kel en'amî bel hum adal. Ew ji heywaneta jî xirabtir dê însan dê hê. Çiku qabiliyeta însanî hey bo xirabiyê kesekê dîtir nîne. Îman zabit e. Îman mani e. Nahêlît însan berev guneh û mesiyetê xirabtir çin. Ji ber hindî tu sehkî ew komelgeh ewa îman tê de nema. Ewa bîr û bawer tê de nema. Ewa hudûd û sinûr bo misilman însanê îmandar tivêt gelekî hişyar bît. Û lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam van îşareta xireka didete me, van hişyarbîna xireka didete me da agedar bîn, da bizanîn em berevkîrê ve çîn. Da bizanîn eyalê xwe ser çi esas perwerde bikeyn, ser çi esas rakeyn, çi tiştê baş e, çi tiştê xelet e, çi tişt gelekî giring e em xemê pê bikin. Da bizanîn em berevkîrê ve çîn. Da bizanîn eyalê xwe ser çi esas perwerde bikeyn, ser çi esas rakeyn, çi tiştê baş e, çi tiştê xelet e. Çi tişt gelekî girîng e em xemê pê bixwîn. Ji ber hindê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsek qadî de dibêjît Inne dunya hilwetun xadira ve innallaha mustexlifukum fîha feyanzur keyfe te'melûn fettequd dunya vettequn nîsa fe inne ewwele fitnete benî îsraîl kanet fi'n-nîsa. Îmam Muslîm riwayeta vê hedîsê diket. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît Inne dunya hilwetun xadira Dunya geleka şîrîn e, geleka can e. Ji ber hindê jî sehkê însan heger tûşî nesaxiyekê bû, tûşî tiştekê wesa bû dixtorî însan bê umêd û bê emel kir, ji pîlî însanê îmandar û yê pêz û yê bi quwet wekî dî însan dibêjît xilas yanî çiku dinya geleka xweş e, geleka şirîn e li ber dilê ji ber hindê hemî hewladê der bes mirin nehêt bes dê her hêt. Xwedê Teala dibêjite pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem inneke meyyitun ve innehum meyyitun em hemî dê mirî. Û dê berev cihekê dî veçên heq û hisêb dê li wê rihê nekirinê. Aha ji ber hindê dinya geleka xweş e, geleka şirîn e. Pêxember Xwedê Teala dibêje înnî mustehlîf hîn xelîfe ne. Wek ve îz qala rabbuke lil melaîketi înnî caîlun fîl erdî xelîfe. Yanî ev parê te hey, ev gencîniya te hey, ev sihheta te hey. Hemî Xwedê Teala yê dayne te, sehkete te ka dê çi lê key. Dê çê û dê hêlî tu neşê çi tiştê dîtir lê key. Ew ê dîv te dama ew dê ket. Piştî hingê tu here sehkê. Herêkê heger hizra xwe ket sehkê li pisyara bab û bapîrê xwe bike. Nevê dan emir di nav me de. Bêjê ka bîra wî û çend babat hêtin di wî gundê ew tê de jiya, ew eşîreta ew tê de jiya û nîke çendê dî tê de ne û çenda cihê çenda girtî ne. Çend rîspî û maqîlê dîtin yê çûn û hindekê diyê hatîne şînê û dunya tilkel eyyamu nudawîluha beynen nas, çî, tu namînî. A ji ber hindê dibêjtê hişyarî xwe be. Hîn xelîfe ne bes. Tu wekîlê min î bû muddehekê kêm. Çawa hindek cara êkî meselen şûlekê hey li Kurdistan dê wekaletekê bû birayekê xwe mirovekê xwe li wêrê çêkê dibêjtê baba wekaleteka xas bû hindê. Wekaleteka xas me ya hey bû wextekê taybet û ew wekalet dê xilas bî. Paşkê dê çi key? A ji hindê gelê xişk û bira bêjîtin, Înnî we înnallaha mustexlîfukum feyenzur keyfe te'melûn. Fetteqû dunya wetteqû nîsa. Hişyarî dinya hewe ser da nebet, mexrûr nebin, çiku heta hetayê tu namîniye di vê dinyayê de. Û hişyar bî fitna şehwetê. Fitna şehwetê, şehweta cinsî hişyar bî. Çiku ewil fitne Benî Îsraîlî ji rêka rast la dan şehwet bû. Evrûke dinya xirat hêt, hewl det xelkî genca bes bi şehwetê ve mijîlket çi tiştê dîtir ne. Bes bi şehweta cinsî ve mijîlketin lewa Mujtemeyê berefrêkeka xar ve û lar ve çîtin geleka xeter bes Xwedê Teala zanît netîce wê çi ye eger keş me neşêt heta tehessubê bike çiku wesa serîa çît yanî ez dibê me te bawer bike mabey ez şêm dibêjime te mabeyna eyalekê min û eyalekê min sê sal ez ferqiyê dibînim di nav de çend ferq e û çend ya bi tirse ev rûke. Eger însan yê hişyar nebît, yê aqil nebîtin, baş hizra xwe neketin, baş çavê xwe nedete eyalêt xwe, dê tûşî tiştekê gelekê mezin bi. Şû şiku herbeka dijwara tête kirinê, nabêjim bes bisilmana, mesîhî jî nefsa mişkileya hey, yehûdiya jî hemiya nefsa arîşaya hey. Evrûke komelgehe ya berev şehewata vediben û hemiyê hewl diden ku ragirin kêşin, Kes nizanî kî dîv pişt e û kê divê di berev hindê ve betin û boçî divên evan mujtemaata û komelgeha ve berev va xeletiya û van guneha ve bin. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu weselam ne bes em agedar kirîn hişyarî şehweta cinsî bin, belku ecr û thewab jî bo wî mirovî nivêsî ew ê xwe diparêzîtin. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu weselam Bêjît me yedmunu lî ma beyne ricleyhi we ma beyne lihyeyh zemintu lehu'l cenne. Bêjît ew kesê du tişta bo min diparêzît ez zemanê demê ehlê beheştê. Ew kesê du tişta diparêzît Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît gerentî ez dê wî me. Madem ehlê îmanê ye, musulman e, îmandar e, nivêşker e, eger du tişta mabeyna her du pêt xwe û mabeyna her du riyêt xwe yanî ezman û cihê şehwetê Evan her du ka tu parêzî, Pêxember aleyhisselatü vesselam bêjît ez gerentî dikim. Bêjît mezmûn e ev însan e, bêjît zemintu lehul cenne min ez dê garantî kem ku ev însan e bila piştrast bît ehlê beheştê. Mena wê geleka fer e em hewl bidey ku xwe parêzîn. Wekî min gotî gelî xişk û bira ne bes bo zelamî beramberî jinkê beramberî zelamî, zelam jî beramberî jinkê nefsa haletî ye. Ji ber hindê wextê Xwedê Teala di Quranê de behs yet dibêjît welhafizîne li furucihim welhafizat. Xwedê Teala behsê hindê diked, ew kesê xwe diparêzîtin û cihê ewreta xwe diparêzît ji guneh û mesiyeta de, çi jin bît çi zelam bît Xwedê Teala methê wan biket. Her wisa Xwedê Teala di Quranê de, Sûret Alî Îmran de dibêjî, Zuyyine lînnâsî hubbu'ş-şehewâtî mine'n-nisâi wel-benîne wel-qenâtîril muqentereti mine'z-zehebi wel-fiddeti wel-xeylil musewwemeti wel-en'âmi wel-herth zâlike metâ'ul heyâti'd-dunya. Sehkê Xwedê Teala behsê bêjî zûyên nasî hubbu şehwat, şehwe ew tiştê nefs hejê diketin. Yekemîn tişt. Xwedê Teala behsê pare û zîr û zîv û zînet û emlak û heywan ew tiştê behsê wana hemiya kir bes ne di bîdayetê de. Ewil tişt zûyên lin nasî hubbu şehewatî mînen nîsa wel benîn şnî wel qenatîr el muqentara minel-zehebi wel-fidde şnî wel-xeylil musewwemeti wel-en'ami wel-herth ew heywanet û dewar û erd û ew tişt piştî şehweta zelamî bû jinkê û jinkê bû zelamî. Ji ber hindê divêt hinde qeyd û zabit hebin. Divêt mirov bizanî dê çawa şêtên muamletê li gel biketin. Vêca ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek xefer e. Quranê li wêrê jî nerawestiya. Û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li vêrê nerawestiya. Ne bes em agedar kirîn û gotî ecr û tewab jî çi ye. Nimûnêt sax bû me înan dit ku di mujteme'et berî me de hatîn çawa xwe ragir. Da mirov fêl bibîtin çawa xwe ragirî. Çawa bi îmana xwe xwe ragirî. Çawa xwe bi îmana xwe ve girê det. Xwe teslîmî van şehewata neket. Tehemulê û sebirê ser bikêşîtin. Ji ber hindê baştirîn nimûne, sûreteka kamil. Xwedê Teala navê kire Sûret Yûsuf. Ser wî esasî ku ev însane di wê genciyê de, di wê cihêlîniyê de, di wê lawînî û tazetiya xwe de, di hemî haletê xwe de xwe ragirt û rawestiya. Û ne bes muhawelekî li gel hate kirinê û rawest. Çend muhawelatê li gel hatine kirinê ji ber hindê Quranê wextê ewilî jinka Ezîzî daxwaz jê kir ku gunehê li gel biket, Evî mirovî caba wî çi bû? Gotî, Meazallah, inne Rabbî ehsene methway, innehu la yuflihu'z-zalimun. Negotî bila. Gotî ebed, gotî ez, yanî Xwedê Teala ev îmane da min. Ev quweta îmanê da min. Ev bîr û bawere da min. Min Xwedê xwe niyasî. Eve ya meztireş hindêş nî ez axiftin û peyva Xwedê Teala bişkênim. Ez piştî çend salekê dî dê mirim çime beramberî Xaliqê xwe eger Rebbilalemîn pirsyar ji min kir ya ebdê min te buçê ev guneh kir dê min çi cab bo hebîtin. Aha ji ber hindê gotî Meazallah innehu Rabbî ehsene methway. Rebbê min gelek rêz li min girt. Ez xulqiyet kirim wek însan û ez tekrîm kirim ser hemî mexlûqata û ez kirime cihgirê xwe û xelîfê xwe di erdî de û îman bi rizqê min kir. Ez van tişta xireka ev nîmetê li gel min kirîn hemiya eşnî rabim gunehekê û mesiyetekê bikem. Innehu Rabbî ehsene methway. Ji ber hindê innehu la yuflihu'z-zalimun. Ew ê zulmê li nefsa xwe diketin. Çiku yê beref rêkeka xelet ve çît Xwedê Teala hejê naket. Rebbilalemîn nehya jê kirî. Ji ber hindê bijî ne Rebbî ehsen. Em hemî tivêt wekî Yûsivî bîn. Kî çi kurêt me tivêt wekî Yûsivi bin. Wextê çîte di medresê de, çîte di high schoolê de, çîte di middle schoolê de, çîte di collegeê de, çîte di şolî de. Wextê êk hindek herekata diketin ku vê di berê wê bide te wêrê an divê di berê wî bide te wê rêka xelet, bêjît meadallah. Innehu Rabbî ehsene methway. Ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim. Rebbilalemîn gelek rêz û qedr ez misilman im, ez îmandar im. Rojeka hey dê ji me dev Xwedê xwe. Ez Xwedê Tealayê hinartî min di erdî de dê bime cêgirê wî da şêm tiştê baş bikem ne tiştê xirab û guneh û mesiyetê bikem. Mewqifê Yûsifî tivêt bû ku çi kurêt me pihête diyarkirin û di wî mewqifî de bin. Wekî wî bin ne wekî Ew însanê berev guneha ve û mesiyeta ve biçîtin. Û li wêrê nerawestiya. Berdewam ewê jinkê jinka Ezîzî muhawelet kir ku evî mirovî berev gunehê ve bibetin. Tehdîda wî bi sicnê kir, tehdîda wî bi hemî tişta kir. Heta zelamê wê girtî jî. Û diyar bû ku jinka Ezîziyê bala xwe ji Yûsifî venaket. Îna çi gotî? Yûsif a'rid an hada westexfirî li denbikî innekî kuntî minel xatiîn. Yanî li wêrê jî nera. Yanî diyar bû bû heta zalim. Ev dûket mujtemeyê me de gelê xişk û bira guneh ya diyar bît û em hemiyê bêdeng în. Em hemî hewl nadeyn çêkey. Û ya berev xirabtir vecî cî em hemiyê seh keynî. Kes me di mala xwe de hewl nadet. Em hemî beşer în. Kullu bnu Adem xeta. Dê tûşî xeletiya bîn. Dê tûşî guneh. Bes divêt em sinora bi wê xeletiyê bidanîn. Hudûda bo bidanîn. Nehêlîn pitirtir biçît. Hewl bideyn vecemînîn we lê nekeyn ku xirabtir lê bihetin. Li gel hindê jinka Ezîzî bi hindê nerewestiya û xelk pê hesiyan. Axiftin derket. Xelk behsê wê kir. Îna heta li gel hindê jinka Ezîzî bala xwe ji gotî, Weleqed rawedtuhu an nefsî îtîraf jî bi gunaha xwe kir bo hevalêt xwe. Gotî, Weleqed rawedtuhu an nefsîhî festesam. Xwe bi îmana xwe ve ragirt, berev min ve nehat, guneh nekir. Ve în lem yef'el ma amuruh leyuscenen ve leyekunenne mine's-saxirîn. Eger ew guhdariya min neket û li gel min di rêka gunehê de neçît, leyuscenen, dihête sicinkirin, ve leyekunenne mine's-saxirîn. Ev rûke ew kiça xwe diparêzît, ew kurê xwe diparêzît, dê bêjinê tu gelekî paş ve mayî. Ew kurkê hes neket evrûke. Yanî heke çi pê çê nebît. Eger bêjît baba girlfriend û boyfriend heram e, guneh e, ez misilman im. Dibêjin we diyar e pa tu gay î. Eger kiçkê boyfriend û girlfriend nebî dibê pa we diyar e tu lesbian î. Pa we diyar e tu heş kiçka tî, heş kurka nagî. Bes da berev gunehê ve biben. Sicname evrûke sicneka diye, bi şiklekê diye, bi new'ekê diye. Tê bigihe û bizane ku rê te û kiça te yê çi dibînî tu di mektebê de, di medresê de û di vê komelgehê de yê fêlî çi dibît, yê berevkîrê ve çi. Ji ber hindê gelê xişk û bira wextê em hedîsekê dixînîn an ayeteka Quranê dixînîn sehke waqi'ê xwe ew ê tu tê de jî ev rûke tê de heye an ne. Aha ji ber hindê sicna Yûsifî bi şiklekê bû, sicna min û te û eyalê me bi şiklekê dîtir e. Ew tiştê wî dît evrûke bi şiklekî bû, ew tiştê eyalê me dibînîtin tivêt em nîşa bideyn. Çawa sebirê bikêşî, çawa tehemulê bikê, çawa xwe li ber hindê ragirî. Û ez û tu wek deybab tivêt em çi bo eyalê xwe bikeyn da biparêzin ji wî wextî. Eve mesûliyeta me hemiya ye. Çiku sibehî ez û tu dê çavêt xwe niqînîn, ew kur dê rabît. Eger me baş nîşa nedabît, ew kiç dê rabît. Eger me baş nîşa nedabît, dê xilas çît mehiyê. Dê berze bît. Di vê komelgehê de dê berze bît. Xwe teslîm neke gelek cara ez dibêjim însan însan eger bi tenê jî bîtin bes îman hebît. Pêxember eleyhî selatu weselam mirovekê bi tenê bû. Komeka biçîk îman pê îna. Evrûke teqrîben du bilyon Musulmanê ser riyê erdî. Bi ciheke bi nav bîtin, bi cinsiye bîtin, îmana dirist hebît du bilyon mirov Bîr û bawer yê bi Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem. Xelkê dîtir jî gelekî heyî rêz û hurmetê li şexsiyeta Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem dikirît. Ah eve ye ev dîne bi êk şexs ma. Vêca ji ber hindê nebêje ez ez tenê me. Îbrahîm aleyhisselam bi tenê bû. Xwedî Teala bê inne Îbrahîme kane umme. Nuh aleyhisselam fema amene me'ehu illa qelîl. Wisa fêlî eyalê xwe. Bila gel kêmê bin. Kêm ya baş e. Ne hemî gava bûşatî ya baş e. Ew sehkê kîş tiştê dirist e li gel wê bi wê qenaetê be. Hewl bide rex û dorê xwe jî bike. Ji ber hindê gelê xişk û bira ji ka Ezîzî bala xwe ji Yûsifî ve nekir. Û îlan jî kir nav komelgê. Ev rûke guneh û mesiyet geleka tebîî bûyî nav guneh nav mujtemeyê de, nav komelgehê de. Ji ber hindê gelê xişk û bira geleka fere însanê misilman, însanê îmandar li hindê rawestît. Bes Her Yûsif eleyhîsselam xwe bi îmana xwe ve girê da. Û li gel hindê çi gotî, Rabbî sicnu ehebbu îleyye mimma yed'ûnenî îleyh. Ew sicin bo min gelekê xweştir e, ji hindê ez emrê te bişkênim. Divêt em wê quweta îmanê bo eyalê xwe çêkeyn ku we lê bihên îmana wan û bîr û bawerê wan geleka meztir bît ji wê şehwetê, ji wê rêka xelet ewa tê de çin. A ji ber hindê, Rabbî sicnu ehebbu îleyye mimma yed'ûnenî îleyh we illa tesrif ennî keydehunne esbu îleyhin we ekun mine'l-cahilîn. Ji ber hindê geleka fere gelî xişk û bira evrûke em wek musulman em seh keyne em çi dikeyn? Em hemî seh keyne eyalê xwe, kiç û kurêt xwe. Il kîrê berze dibin. Yekemîn cih tê de berze dibin medrese ye. Wişnî here kalicê û here cihê çûlî. Eger tu vî cihê ewilî mezmûn bikey, mal ser esasekê îmanî pê te danandin, medresekê, cihekî tu bi wê temîn bikey, axleb kiç û kurêt me. Heke her yanî heke dibêjin kiç û kurêt me her wek kurd gehiştibine êkê bi rêka medresê gehiştîne ê. Axleb. Eger gel hindekê dî çi bin an hindekê dî îna bin her bi rêka medresê axleb yê înan dî. Li wê medresê heke tu bê sehkê yê sedê ez şêm bêjim te 70 heta 80 ew kiç û kurêt me. Evê çîpê ceh yê dixwe yê dixweyî bin ya tî yê dibiyanî bin, bi helalî çi bin yan bi heramî çi bin, 70% heta 80% li medresê wan li kalicê ê ku duyê niyasî. Gelek kafer e gelî xişk û bira. Da ez eyalê xwe mezmûn bikim medreseka îslamî te hebît. Medreseka ser esasekê îmandarî hebîtin da tu eyalê xwe biparêzî. Mujtemeyê berî 5 sala nabêjime te berî 10 sala. Wellahî yê berî 5 sala li high schoolê bît wekî evrûke nîne ew ê li high schoolê. Yê berî 10 sala pisyarê jê bike ecêbî dê serê wî girî tiş ew tiştê evrûke li high schoola çêdît. Ew ê berî 20 sala her dê bêjîtin ev tişte nebû. Bîra min têt wextê ez ewilî derketîm çûyme Almanya, li wê rê carekê min behsê exlaqiyat û adat û teqalîd û e'rafên me yê kurdî kirin bo aîleka Almanî. Gotî bîra min têt salê şêsta de deyka min ew tosa bû, ew exlaqê tu dibêjî me hebû. Salê şêsta de ew jî wekî min û te bû. Bes evê teknolojiyayê we lêkirin berev rêkeka dî virin bes Xwedê dizanê. Ev rike reseheke Kurdistanê ya çi lê hatî. Alemê Îslam ne bes Kurdî çunku em Kurdî. Bes alemê Îslamî Middle East hemî here sehkê ya çi lê têt berev kîrê ve çî. Berev kî ji guneh û xeletî û mesiyet vê yê çin ew jî wekî min û te û êşû îhtîmal e ji vêrê hindek zewabit û qewanînê teyên wêrê zewabit û qewanîn jî nînin. Bes zanin muhareba dînî bikin, bêy tefkîrê bikin erê kîj baştir e eqil û îman pêk ve bît, xelk xudan bîr û bawer bît an xelk yê şîştî bît ji bîr û bawer e. Bes divêt yê şîştî bît ji bîr û bawer. Divêt îtîrafê bi Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem neke. Divêt îtîrafê bi çunku eger Muhemmed sallallahu aleyhi ve sellem hate wêrê de û axiftina Rabbil Alemînî hate wêrê de ew dê bine çin ne. Neşên êdî gendeliyê bikin, neşên êdî diziyê bikin, neşên êdî xirabiyê bikin, neşên êdî her yekê du sê sikirtêreka bes bo şehewatê dixwe û ew êdî dixwe pirê ve bibetin. Teb'en divêt navê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem nehête gotin. Divêt navê Qur'anê nehête gotin. Divêt behsê Îslamê nehête kirinê. Ev ye waqi'ê me. Yanî tu ne çê biçê welatê dixwe bijî wekî bisilman çunku ew yê ji Îslamê xwe dişûn. Ew mezinê welatê misilmana pirê ve dibe. Li vêrê jî eger tu tiştekî bo xwe nekey, ji ber hindê gelê xişk û bira. Bidayetê de wextê min behsê dinyayê kir. Dunya hulwetun xadire ya xweş e, ya şirîn e, xweş e mal. Xaniyê law te hebît geleka xweş e. Bes ya ji wê xweştir kurê te û kiça te ser rêkeka rast be. Kiça te û kurê te xudan îman bin. Sibehî kurê min neçîtin gel kurekî, kiça min neçîtin gel kiçekî. Sibehî ez tûşî hindê nebim kiç û kurêt min di malê de gunehekê û mesiyetekê bikin. Ev e hemiyê pirêz yê tên. Yê tên jî û yê tên jî. Ji hindê gelî xişk û bira gelek gelek kafir e. Wek bisulman hizra xwe bikim. Da bikev me di bin wê sîberê de. Da eyalê xwe bîn me di bin wê sîberê de. Divê til xwe hişyar bim. Sehkê mê eyalê xwe li kîrê perwerde bikem. Çawa rakem? Çi bi wan temîn kem? Muhimtir e ji xanî û siyare û ew tiştê em sehkênê, ew tiştê luxury ew ê em sehkênê bo jiyana xwe ya rojane. Ew tişt gelekî girîng. Exlaq û rewişt û edeb eyalê min ser îmanê bimînîtin. Ewan tişta xireka bo kem û eger hege gehişte emrekî wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît, Ya me'şera şebab men istata'el ba'ete minkum felyetezewwec. Ew kesê genc bît û pêçêr bît bila jinê bo xwe bînît xwe parêzît. Dê xwe jî parêzît, dê wê kiçikê jî parêzît. Ew kiçik jî hekû dît êk ehlê îmanê ye û ehlê Qur'anê ye û ehlê Îslamê ye î gel bît, ew jî hate parastin û ew kiç jî hate parastin. Geleka giring e gelî xişk û bira em eyalê xwe parêzîn, ji guneh û mesiyetê parêzîn. Ew hemî de bikevîne di bin wê sîberê de gelek îlacê teyn însanê şêt biket. Ji bîra xwe nebe Xwedê Teala. Dibêjte me, dijminê hewe yê esasî şeytan e. Şeytan va plana bo me danît û ew însanê xweş îmanê dîr ê xistî li dîf wan guneha çît dîf rêka şeytanî çît, ji ber hindê şeytan bêjît qale febi'izzetike leeğwiyennehum ecmeîn ez dî berî hemiya de me rêkit xelet îlla îbadeke minhum elmuxlasîn ew ebdê muxlis ew kesê bi diristayî rêkê Xwedê rêka Xwedê Teala girtî Xwedê Teala bi tinê dilê wî de bît û tiştêt wî bes bira ew dişêt xwe ragirît emma xeyrî wan dê xireka lat de. Vêca hişyarî xwe be, îxlas bila te hebî, dilê te li gel Xwedê te bîtin, dilê te li gel Qur'anê bît û li gel Pêxemberê te bît, înşallah dê heye parastin. Eqûlu qewlî hâzâ westexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد گەلی خوشک برا بەری خوتبا خوا ب دیماهیک بینم بەس هاتە بیرا من کو ئەی نیاتێت ئەگەر خودی تەعالا حەز کەت ڕۆژا عەرەفەیە ئەوێ شێت ڤان دەهکا بگریتن دەهک ئشتیهی دەست پێ کردبوون ئەڤروکە ڕۆژا دوێیە ئەوێ بشێت دەهکا بگریت گەلەک خێرە یعنی عەمەلەکێ ساڵحە گەلەک باشە مروڤ بکەتن هەر هوسا ئەوێ نەشێت دوشەمب و پێشەمبا بگریت گەلەک باشە ئەوێ نەشێت عەل لەقەل لە ڕوژا عەرەفێ بۆ خە بگریتن و چ دوعا وەکی دوعا ڕوژا عەرەفێ نینە ئینسان وێ ڕوژێش دەستێت خە نەکەت ئەی نیە تێت جومعا تێت خوتبا تێت ان شاء اللە دەبیتە یەوم عەرەفە شەمبیە دەبیتە عەی هیڤی و ئومێدێت مە ئەوە خودی تەعالا تاعەت و عیبادەتێت هەمی موسڵمانە قەبیل بکەت رب العالمین بەرێ مە هەمیا بدەتە باشێ و قەنجیە مەش گونەه و مەعسیەتێ دیر بخیتن اقول قولی هذا وان الله قد امر بامر عمیم فبدأ بنفسه وثنى بملائکة قدسه وثلث بعالم جنه وانسه فقال وهو اصدق القائلین ان الله وملائکته يصلون على النبی يا ايها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا صفيت خراس كان رحمة الوودي بوتو. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبل بكت. Early Head Start Pre-K enrollment is available. For more information please check the flyer posted. أو post flyerek me post kiriye. Early Head Start أو بچی که 3 سالیه حتی 5 سالیه بری مدرسه برنامه که هی هر سال او دید یعنی که اکید بیت عیال خاصه جلکت بو مدرسه بدید. هر please register to vote on the upcoming dates. For more information please stop by the table in the front. او میزه کالسینگی انشالله او اوید registration بو اویدیه بکتن بو voting انشالله یلویره میزه کالویره بونده. هر هوسا inshallah there is a girls program in July 23rd. Contact brother Muhammad for more information. برنامه که هی انشالله 23 هی ویده روزا شنبه بی ساعت 2 دی دست پیکن بو کچکایه او کچکه عمری middle school و high school. 23 yê heyvê şembiya tê yanî şem teqrîben heyve teqrîben nêzîkî 21 roja kaş nike. Do not forget your masjid, be generous with and donate. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you and your mizgefta xwe ji bîr neke Xwedê Teala inşallah bereketê pêxte mal û eyalê te de. July? You have to send the information. If you don't send it, you have to send it. Assalamu alaikum. We're having a boys event for college and high school on July 8th, Friday, from 4 to 8 o'clock. We have some locations picked out, inshallah. We'll have one by the end of the day for you guys. But we're going to have flyers out there for registration. So, any of you guys have boys you guys want to sign up to come to the youth day, we're going to have a lot of stuff going on,